bu farw mam. Mi ddigwyddodd e'n sydyn iawn. That's it, I don't want to carry on type o beth. Nes i ddechrau sgwennu Estron nôl yn 2015 nawr, so mae'n teimlo fel ages yn ôl. A ddim broses gymrodd tua blwyddyn. Tua hanner ffordd trwyddo'r broses, nes i golli mam. A oedd hwnna'n obviously yn profiad shocking. A nath e kind of roi stop ar y sgwennu yn gyfan gwbl. Beth o'n i 26 fi'n credu pan bu farw mam. A mi ddigwyddodd e'n sydyn iawn, o'n i ddim yn disgwyl fel teulu. A felly mae'n dod i ti fel slap as y wyneb, achos ti jyst yn meddwl, oh my gosh, mae bywyd wedi gorffen. A na fel mae'n teimlo, na fel oedd yn teimlo i fi, oedd e just fel stop. Weithiau mae'n really drist, ond wedyn ti'n ffindo dy hunan mewn sefyllfa le ti jyst yn chwerthin, yn stupid ar rhywbeth, neu mynd yn grac. A felly, o'n i eisiau dangos yn y ddrama, mae nid just fel doom and gloom i'w galar, ond mae yna stwff really fel bonkers weird sy'n digwydd hefyd. Ond y peth da colli rhiant neu colli unrhyw un sy'n agos yw'r ffaith bod bywyd yn cario ymlaen. A ti just yn gorfod dysgu i dderbyn e. A sylweddoli bod bywyd yn mynd i fod bach yn wahanol. Fi sy'n lwcus iawn, ydy fi loads o bobl yn gallu siarad a oedd hwnna bron fel rhyw fath o therapi. Ond wedyn mae sgwennu fel awr yn ffordd arall o wneud e. A fi'n gobeithio hefyd fydd e'n cathartic i'r gynulleidfa a fydd na unrhyw un sydd yn mynd trwy'r broses neu wedi bod trwy'r broses yn teimlo fel, oh my gosh, dwi ddim ar ben yn hunan. Mae pawb yn teimlo fel hyn. Fi eisiau dweud mae nid drama amdano fi yw e. Fydde hwnna'n really boring, actually. Dwi wedi defnyddio fy mhrofiadau i a'r profiadau o colli rhiant mwyn llunio'r ddrama. Felly fi'n gobeithio bod y drama'n eitha onest ac yn eitha fel amrwd o ran yr emosiwn yna, bod bobl yn gwylio ac yn meddwl, oh my gosh, nes i deimlo hwnna hefyd, neu sa'n gallu credu bod bobl yn teimlo hwnna pan maen nhw'n mynd trwy galar. Nawr mae'n mynd ar daith a draws Cymru i gyd, a mae hwnna'n terrifying, ond hefyd yn mor gyffroes. Fy'n gobeithio bydd bobl yn mwynhau hwnna ac yn werthfawrogi fe.